namhlanje lusuku endingathi yi-milestone kwi-history yabalandeli be-Orlando Pirates apha kwaZwelitsha neQonce, ngokuba kwakulontshwa namhlanje kusesikweni ibhrentshi yalapha eQonce yabalandeli be-Orlando Pirates. iQonce kayiphelelanga eZwelitsha, inazo zonke ezi ziphaluka zilapha around ooTshathu, Phakamisa, Mlakalaka, ndingamala ntoni uyoma ngoDibasa. Ayipitshela uba iQonce, ibhrantshi yaseQonce, ayobhrantshi yaseZwelitsha. Ibilontshwa ke namhlanje ke le nto yenzeka namhlanje yi-culmination ke yomsebenzi omkhulu esiwenzileyo ekuqaleni konyaka ka-2025, apho saye sadibana sabona uba heyi, hayi mani, singabalandeli be-Orlando Pirates apha kodwa xa sibo-organized asikwazi ukuphefumlelana sibonisane uba zintoni esinozenza, asikwazi uafileyitha ezindaweni. Sadicide ubana masiyithathe le nto. On a very historic day, I remember loo mini leyo sasihleli sibraya inyama apha elihlombe, sayenza sasikhetha isigqeba sethutyana, i-interim steering committee esayikhethayo, which culminated into a-BGM eyayibanjelwe emuseum apha edolophini yaseQonce. Sonyulwa ke isigqeba ke sethutyana esawukhokhela uba sithathe, sanikwa imandate into yobana sithathe le branch yaseQonce from nothing to where it is today, apho izawukwazi ulontshwa khona. Sithathe from zero, kodwa ke I'm proud to announce ukuthi ngoku sinee-members eziyi-130 ezi-audited ke kule BGM ezintle izolo, ziye zayi-20 zakwazi ukuyenza i-threshold efunwayo, because ngokomgaqo angaphinde ndiyilibalayo, le branch yethu ayiphili in-isolation, i-affiliated to Eastern Cape United Branches of Orlando Pirates supporters. So yiyo ke ibipresida over eza proceedings zona. Iye yakwazi ukhupha into yobana siyenzile le threshold ethi ngokomgaqoseko ka-ICUP funeka ibhrentshi zikwazi ubana ibe kanti ngalontshwa ibe na-100 plus 1 members. Ngalaa mini yelontshingo okanye ngalaa mini ye-BGM izokonyula i-executive, which according to the constitution yenzeka a day before the launch, kuye kuhlalwe kuthiwe for a quorum to be formed funeka kube khona 50 plus 1 members. Thina ke we exceeded that because beseko-78, yenzeka ke yonyulwa ke ngokusesikweni i-executive. Iyanawunswa ke kamnandi ke namhlanje kapha ke kulo mnyhadala sinawo, usuka le nto siyafiletha kuyo ke i-CUP inee-branches eziyi-23 so far. Out of that 23, I think, if I'm not mistaken, the 21 is going namhlanje from all the lengths and breadths of the province of the Eastern Cape. Ubona ke kukho lo mntu ungakunyakazela apha. Kuba ke siyiqonda into yobana into ye-football is a fraternity, is a sporting fraternity. Asisodwanga apha siyi-Orlando Pirates, sinabo abalandeli be-Kaizer Chiefs abakhona abasibamemileyo ngokusesikweni. Yabona ke iMamelodi Sundowns yona ke ne-branch eseyithe qelele kunathi, kodwa ke ngokobanana ayithanga qelele, ithe qelele ngokwe-age kuba ke ibisanda kucelebrate i-5th anniversary. Samenywa ke sakhona kuloo mnyhadalo ongapha eLizwe Better Hall. Uyayibona mos eLizwe Better Hall njengomntu walapha eZwelitsha uba incinci kangakanani compared to i-OR Tambo Hall. Uyabona, thina sigcwalise i-OR Tambo Hall. So andizami ukuthi ndiyabanyasha kodwa ndizama ukubonakalisa uba izitrides esizenzileyo zinkulu and asiphelelanga apha, iyakhula le branch because nangoku apho sihamba khona sisoloko sifuna abantu bafuna ukujoyina sibanike iifomu zobulungu. So maybe by the end of lo nyaka sabe sifikile mhlawumbi ku-200 membership. The hype was around ilegend ye-Orlando Pirates, ulegend uLucky Lekwati, captain aphinde amzala. We know mos indlela i-history yakhe ku-Orlando Pirates, winning cups and being a captain. So khona apha naye uyi-guest speaker yethu namhlanje, i-guest of honor yethu ezawuthetha. Kwezi branches ziphumeleleyo ukuze apha zizosapota, ndithi bathola nyongande kudlelane, ningadinwa nto zobawo uba nizenza kanje nakwezinye iindawo. Ubukho benu apha nje buyenze impumelelo kakhulu i-launch yethu, siyanibulela. Ningamsombawa ngathatha ongeza apho nithatha khona, ze ndithi naxa nigoduka emveni kwalo mnyhadala nihambe kakuhle nifike emakhaya nisaphephile. So yeah, we are here to support, to grace the branch, and obviously, to support, to celebrate with them. And as you know, we continue supporting our treble. It's not only about the launch; it's again to celebrate our treble. Taking from experience, it's not easy to win treble. So yeah, we're here as Mapagachuchu for a launch and again to celebrate our treble. And I was happy to see even Makosi, Masandawana. They say football unite people, so it's good as I'm a supporter, to come together. I'm talking as Betway ambassador. There's a campaign that they've launched, Spoonie Stay and Win. Go to the stadium, wear a regalia of your favorite team, and you win 30,000. And like now, if we see a stadium, man, and I salute them a bagashush. And I always say to them, Pirates supporters, we thank you. You made us to win the treble. Why? Because of
since from the start of the season, they will fill up the stadium. Look at the hall today. It's packed. It's packed. It shows that they love their team and they must continue, supporting their team, loving their team. And yeah, today I'm here to celebrate with them. What makes me happy is that now silapha ngoku siya launch branch igcwele up branches from all over Eastern Cape. I think we are about 33 branches silapha zizoba kunye nathi zizovuyisana nathi kumnandi kuyilondo nani nibe niyabona uba kumbetshembetshe branches zilapha ngamagama wazo oma PSG Cofi Mvaba njalo njalo zininzi. Elokugqibela ukukhuthaza abantu nezinye branches le ndlela yoba kusikhokelo sebranch ayonto ilula, ifuna amadoda anyamezelayo, amadoda anyamezela umvambo, because there's a lot that is taking place ezibranchini zethu. Abanye bathetha le bucimbi wena uyithetha right, kubekho abantu ke abakwazi uyithetha ngcono kunawe ufilishe like ubungamelanga noba ngu-chairperson. Si-encounter problems ezinjalo ke, but ke ekugqibeleni here we are silonje ibranch kumnandi ke kunjalo. Ndilapha eQonce ndizosapota ilaunch yaseQonce. The reason why I'm here it's because of we haven't had a launch eYugi, and the reason why I'm here to support them, and I want them to give me the support that I have given to them. So well done to iQonce. Sisonwabile kakhulu with a big smile. Thank you very much. Ndiyabulela kubantu abaninzi abathe bakwazi usuka ii-branches ezisuka kwiindawo ngeendawo, ezinye sokooma-Port St George, ezinye koMqanduli, ezinye kwenye indawo. Sibulele into esesiyiqale sibambalwa yaphela yabantu abaninzi. Masibulele nakwizweletsha TV ngokwazi ukuthi xa singabantu sithi sicele bona baze kuthi bazosinceda. Siyabulela mani kakhulu, siyabulela kakhulu. Yenzekile into yethu yaqhubekeka. Zweletsha TV, I'd like to thank you.